Añáre mon dibi, dhákot asé de ítare di félabi. Háñti femka duniya no táito, abbar tor dhákot asé, saás na. Félai no zaiboi né, tui ar zon loi hotá hoilé. लेकिन एक सेकंड। Ki no diyé tore, misá hotá hoór. Edin añára Boiri Gaçor mazé diyé de. Bañckálir Aziz. Kene de hoçé? Bañckálir Aziz, tuáñr ki hóbor? Añí Ruzi hoiddé. Ruzi, oho, ken asó? Toi Azize ken hoódde, Aziz báiye? Ekka ki hoór fusár gorí soó sai. Añí Ruzi fokkóttu tuñí thek no faiyó, tuáñralla aprank goríyum. Toi se ebar keçi do. Ki Ruzi afa? Ebbar ancolik hotá hoór, ebbar Bangla hotá hoór, óise kaçi do ki? Ói haçi do no hoó. Aziz báiye engiri gelo dabot de. Solo, añára biya gorí félai. De. Ki biya goittó? Añí honó ham kom no gorí. Toi tuáñre hábaiyum keéngorí? Kiyá? Tuáñr górottú tuñí háiba, añár górottú añí háiccó. Tor górottú tui háibi, añár górottú añí háitam. E dur óile ottó. E dur óile de. No óibo. Tui ki sazibi de? Bou sazot de? Hé? Tuáñr loi ere hotá hoi ere honó cánti no fai. Tuáñr loi ere honó giya gorí tuáñr na fosami. Honó mikká nai. Añáre hozabin ká dhaikko tuáñí? Añár goccá no tuilló tuáñí. Añár goccá no tuilló. Goccá tuillé ki goríba de? Hé? Dol lagaito laiggó de na añáre? Dol lagaito na re? Añár goccá tuillé aziyattún zoto bela torkari raikko, beggúne sef di raikko. Beggúne sef diba de? Tui añí bát háim keéngorí? Sef dile, hoór goza di di ebbare dile, buijjós na? Uñri mari félai.